Oddio si è ficcato sotto al mobile, l'ha acchiappato Se le sta a mangiare Se le sta a mangiare Le va raccattando in giro Sarà sempre colpa degli altri Chi lo sa Cioè sotto a questa ciotola Ma guarda sotto a questa ciotola Ci sta la ciotola con le crocchette E ora tutte le crocchette stanno sotto L'ha fatta tipo ruotare su se stessa Si è rovesciata ed è tornata a posto E si sono rovesciate tutte le crocchette E poi lì sotto E poi l'ha fatta di quel momento che ero facciata Si Si Oddio E poi l'ha fatta di quel momento che ero facciata E poi l'ha fatta di quel momento che ero facciata